Laiza TV shiga ni hpe yu n-gun jaw nga mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025, May shata 24 ya lamu kap shata, wut ta shata si matsat ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sana re. Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm hpyen hpung ni gaw Waimaw Lamyang mare de hpyen n-gun kaba hte htu shadut lung wa ai hpe KIA Pawng Hpawm hpyen hpung ni ninghkap gasat ai majaw May 23 ya shana daw de gasat gala majan laja lana byin ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. May shata 24 ya shani hta mung Myen hpyen gumshem dap hte Lisu Pyithu Sit hpyen hpung ni Sadung Kampai Ti maga de hpyen shamu shamawt ai lam laja lana galaw taw nga ai lam mung na chye lu ai. Gasat gala majan byin ai aten Myitkyina kaw na Myen hpyen gumshem dap ni Waimaw maga de sanat kaba drone ni hte gap gasat karum ai lam ni mung nga ai rai nna, Waimaw ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni lai wa sai April shata praw kaw nna hpyen shamu shamawt ai lam galaw wa ai majaw, KIA Pawng Hpawm hpyen hpung ni hte jahkring hkring gasat poi byin ai lam nga ai re hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Masat yan lahkawng jawng shara tai wunkat yu hpawng hpe sinna dingda ginwang ginjaw, Htai Ra Yang Lawu Tsang jawng wang kaw sinna dingda ginwang ginjaw komiti salang ni, hpaji dap salang ni, wunkat yu jawng shara shara num ni yawng, marai 200 shang lawm nna sharin shara ni hpe kumhpa shagrau ai lam, wunkat yu sai jawng ma ni hpe lamat jaw ai lam ni hpe, 2025 ning May shata 24 ya jahpawt daw, hkying 8 AM aten galaw la lu sai re. Sinna dingda ginwang ginjaw komiti amu madu du kaba Lagawng Gumsan shatsam mungga shaga ai hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kata hpaw tawn sai magam dap, makan dap ni a lam hpe tsun sang lang nna, ginjaw hpaji dap a masing hte sinna dingda ginwang ginjaw hpaji dap kawn lit la woi awn hpaw sharin ai, jawng shara shara num tai wunkat re lam, hpang e paw pru wa na ningbaw ningla amyu sha magam bungli ni hpe lahpa galai gun hpai sa wa na ma ni a shawng lam hpaji hpe sharin achyin ya na lit nga ai ni re majaw, tinang ang ai shara hte galaw ra ai magam bungli ni hpe kangka sadi dung gun hpai sa wa mu nga nna, shatsam mungga hta tsun ai lam nga ai. Masat yan lahkawng jawng shara wunkat hpe, 2025 ning April shata 24 ya shani kaw nna, May shata 24 ya shani du hkra, shata mi tup, Ga Hkyeng Bum ginwang hte, Laksan Loi Yang Bum ginwang daw na shara shara num tai, marai 79 hpe jawng shara ni, chye da ging ai hpaji hte jawng laika hpaji sharin ladat ni hpe sharin ya sai re. 2024-2025 hpaji ladaw hta, Ga Hkyeng Bum ginwang hte Laksan Loi Yang Bum ginwang daw kata, hpaji jawng 12 nga ai rai nna, 2025-2026 hpaji ladaw hta gaw, hpaji jawng 46 bai hpaw jat nna, jawng yawng 58 tup re lam, wunkat yu sai shara shara num ni hpe, jawng shara shagu de hprai bang na lam, shi sawk Zaw Lat shiga jaw da ai re. KIA masam 44 daptung, Kamai ginra hta lai wa lai sa mung mare masha ni hpe, Myen hpyen gumshem dap kawn shagit ni hta, May 23 ya shani hkying 9 aten kaw na, laja lana sawk jep ai lam ni galaw nga ai re hpe, hkrunlam hkawm masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn shanhte a shagit shagu, laja lana sawk jep ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, lai wa sai May shata 20 ya shani hta mung, Gwi Hka mare na mung shawa langai Munyin de sisi na matu yu wa ai hpe, n shalai nna nhtang kau shangun ai lam ni nga ai sha n-ga, Wunpawng amyu sha ni jawn lawm ai mawdaw ni hpe madung n shalai ai sha nhtang shangun ai lam ni mung galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Ya aten, Myen hpyen gumshem dap kawn Uru ginwang ginjaw kata htu shadut htim gasat wa ai lam ni gaw, April shata hkan kaw nna rai sai hte, shani shagu ngu na daram, hpyen n-gun jat htu shadut ai lam ni nga ai re hpe chye lu ai. May shata 23 ya shani hkying 6 PM aten hta Hupyin Hkalaya 40 hpyen hpung ni, mawdaw achyang lahkawng hte drone kaba lahkawng htaw nna Namawn maga de bai du shatup nga sai re hpe mung na chye lu ai. May shata 23 ya shana hta mung, masat 26 dap dung, Sanun Kung mare kaw shara jahkrat nga ai, Hkamaya 319 hte 42 SNA pawng hpawm hpyen hpung ni, hpyen n-gun 50 jan matut na htu shatut lung wa ai majaw, 5:05 chyen PM aten daram kaw na 6:00 PM aten daram du hkra KIA hpyen hpung ni hte gasat gala majan byin ai lam nga ai sha n-ga, laknak kaba 60 mama 15 lang daram, gasat gala majan byin ai shara de gap karum ai lam ni mung nga sai re hpe shi Sa Uru Brang shiga jaw da ai re. Myitkyina Muklum kata Myen hpyen gumshem dap ni lai wa sai May 21 ya shani kaw na, myu kata Lam Numshe chyu shara shagu hta lai wa lai sa mung mare masha ni hpe laja lana sawk jep ai lam dingyang galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Muklum kata malai wa sai aten, saingke mawdaw ni hpe sawk jep ai lam ni galaw ai rai tim, ndai laman hta gaw myu kata Lam Numshe jut shara shagu ngu na daram kaw, hpyen n-gun 10 daram hte laja lana sawk jep ai lam ni galaw nga ai re hpe, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten, Myitkyina Muklum kata lai wa lai sa, jawng ma, jawng sa galaw taw ai mung shawa kanu kawa ni hpe mung, shanhte yu nna n sen n hten dum ai rai yang, hkap jahkring la nna, hpawng ni, gumhpraw sumpu ni, nhpye ni hpe sawk jep ai lam ni galaw ai sha n-ga, shanhte gun hkawm ai internet wifi jak ni hte mung shawa ni a hpawng ni hpe jep ai lam ni mung galaw nga re lam matut sagawn chye lu ai. Ndai laman Mali Yang ginwang daw Ziun ninghtawn kata na Mapakha hpyen hprawng hte Myen mali dap hpyen hprawng ni hpe tam ai ngu ai ga baw hte mare lawk shagu hkan shang hkawm ai lam ni nga ai hte, May 24 ya shani hkying 10 aten daram hta mung, shata pru wa baw lam, jahkrai ma jawng shawng lam, lumbraw kaw, Pyithusit hpyen lam marai lahkawng, n-gup pat nna lai wa lai sa ni hpe yu lagyim nga ai lam shi Saw Sana shi shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.